Antonio Gamoneda nace en Oviedo en 1931, pero desde 1934 reside en León. En 1969 trabaja en los servicios culturales de la Diputación Provincial, tarea que abandona 8 años más tarde. En esos años crea y dirige dentro de su trabajo la colección Provincia de Poesía. Antonio Gamoneda está casado y es padre de 3 hijas. En la actualidad es gerente de la Fundación Sierra Pambley. Como poeta publica sus primeros versos en 1950 en la revista leonesa Espadaña. Sublevación inmóvil, su primer libro de poemas, se publica en 1960 en la colección Adonais de Madrid. Hasta 1977 no aparece su segundo libro, Descripción de la mentira. Posteriormente ven la luz León de la mirada, Blues castellano y Lápidas. En 1988 el volumen Edad, que reúne sus poesías completas, obtiene el Premio Nacional de Literatura. Anteriormente había obtenido el Premio Castilla y León de las Letras. El óxido se posó en mi lengua como el sabor de una desaparición. El olvido entró en mi lengua y no tuve otra conducta que el olvido, y no acepté otro valor que la imposibilidad. Como un barco calcificado en un país del que se ha retirado el mar, escuché la rendición de mis huesos depositándose en el descanso. Escuché la huida de los insectos y la retracción de la sombra al ingresar en lo que quedaba de mí. Escuché hasta que la verdad dejó de existir en el espacio y en mi espíritu, y no pude resistir la perfección del silencio. Nuestra dicha es difícil, recluida en la belladona y en recipientes que no deben ser abiertos. Sucio, sucio es el mundo, pero respira, y tú entras en la habitación como un animal resplandeciente. Después del conocimiento y el olvido, ¿qué pasión me concierne? No he de responder, sino reunirme con cuanto está ofrecido en los atrios y en la distribución de los residuos, con cuanto tiembla y es amarillo debajo de la noche. La crueldad nos hizo semejantes a los animales sagrados y nos condujimos con majestad y concertamos grandes sacrificios y ceremonias dentro de nuestro espíritu. Descubríamos líquidos cuya densidad pesaba sobre nuestros deseos, y aquellos lienzos y las escamas que conservábamos de las madres se desprendieron de nosotros. Atravesábamos las creencias. Todos los gestos anteriores a la deserción están perdidos en el interior de la edad. Imaginad un viajero alto en su lucidez y que los caminos se deshiciesen delante de sus pasos y que las ciudades cambiasen de lugar. El extravío no está en él, mas sí el furor y la inutilidad del viaje. Así fue nuestra edad. Atravesábamos las creencias. Los que sabían gemir fueron amordazados por los que resistían la verdad, pero la verdad conducía a la traición. Algunos aprendieron a viajar con su mordaza y estos fueron más hábiles y adivinaron un país donde la traición no es necesaria, un país sin verdad. Era un país cerrado, la opacidad era la única existencia. Ciego en la inmovilidad, como basalto dentro de basalto me poseyó el olvido. Este fue mi descanso. Permanecí, pero mi hábito es la retracción, la retirada hacia una especie maternal, y la virtud de mis oídos se adelgazaba dentro del silencio. ¿Cuál es mi bondad? ¿Cuál es mi alimento sin vosotros? ¿Quién juzgará a quien ha traicionado a la traición? La pregunta es un ruido inútil en el idioma que sucede a la juventud. Mi cuerpo pesa en la serenidad y mi fortaleza está en recordar y despreciar la luz que hubo y descendía y mi amistad con los suicidas. Reconoced mi lentitud y el animal que sangra dulcemente dentro de mi alma.
Cuanto ha sucedido no es más que destrucción. ¿Sabes tú lo que es la destrucción? No, no lo sabes, porque tu mirada era demasiado hermosa y no quisiste sobrevivirla. La cobardía es el único don de la imposibilidad, y la cobardía entró en mí y empezó a existir una dulzura que para vosotros habría sido despreciable. Pero vosotros, aún más desposeídos, me rodeáis en torno a mi pobreza y no seréis rechazados, ya que os recuerdo y estáis en mi necesidad. ¿No sabes entonces lo que es la destrucción? Ningún olor tuyo permanece y aquel testigo entre tus piernas no fue esa luz en ti. Tus gritos en la coronación, los que encendían las habitaciones, yacen abandonados como la camisa de las culebras. Mi cuerpo sintió también la destrucción, pero la miró con los ojos de los padres y la mirada se deslizó más allá de la verdad. Yo sí supe lo que fue la destrucción y me alimenté con hierbas escondidas y mastiqué mi nombre y conviví con las desapariciones. Entre tanto vosotros, jóvenes y veloces, no supisteis que la verdad se extinguiría. Deslumbrabais a los tribunales y erais esbeltos en la eyaculación. Poco después fuisteis dispersados y vuestra belleza no lució en las pértigas. Solo hubo resistencia en aquellos cuerpos que antes habían sido castigados y padecieron la incredulidad y se ocultaron en el silencio. Ahora os ruego que os acerquéis. He aquí los residuos, su vibración es aún abrasadora para lo que queda de vuestras manos. Yo exprimiré tinieblas sobre vuestros labios y la pobreza entrará en vuestra memoria. Hay azúcar debajo de la noche, hay la mentira como un corazón clandestino debajo de las alfombras de la muerte. Hay otra negación, otra es la ley dentro de las esponjas que vosotros aborrecíais, otra es la ley en las estancias donde el miedo habla, donde viven los padres ofendidos. Yo no tengo esperanza, sino una pasión cuyo nombre tú no vas a decirme. Yo no tengo esperanza, sino una pasión cuyo nombre no va a tocar tus labios. He cruzado mi infancia y países de morfina y largos bosques en los que descansé y grandes alas pasaron sobre mis ojos. En los lugares a los que yo acudo al atardecer hay frutos muy espesos de los que hago recolección y mis dedos son abrasados por las luciérnagas, pero yo hago recolección y me demoro en acudir a otros lugares, a las alcobas donde mi madre envejece más allá de mi vejez. Y las palabras, fiebre bajo las tégulas, grumos retrocediendo, hieles que enloquecían bajo el disfraz del sueño. ¿Qué son? ¿Qué hacen en mí cuando se ha extinguido la verdad? De la verdad no ha quedado más que una fetidez de notarios, una liendre lasciva, lágrimas, orinales y la liturgia de la traición. Las hortensias, extendidas en otro tiempo, decoran la estancia más arriba de mi cuerpo. ¿Qué lugar es este? ¿Qué lugar es este? ¿Cómo estás aún en mi corazón? El otoño se expresa como pájaros invisibles. ¿Qué harías tú si tu memoria estuviera llena de olvido? ¿Qué harías tú en un país al que no querías llegar? Pesan las máscaras de la pureza, pesan los paños sobre la forma de la patria. La vergüenza es la paz. Yo acudiré con mi vergüenza. Pasan los cuerpos hacia la tertura y otros son ágiles en las posturas del amor, pero la sabiduría aumenta en cálices más profundos. ¿Qué harías tú si tu memoria estuviera llena de olvido? Todas las cosas son transparentes, cesan las escrituras y cae lluvia dentro de los ojos. Nuestros labios envejecieron en palabras incomprensibles.
Una mujer, absorta en la blancura, ciega en lienzos inmóviles, habla de mí en un tiempo conmemorado. Dice mi nombre en otra edad, bajo las hojas de un gran viento. Es madre de muertos y este poder está en su lengua. Como el acebo en un lugar de hielos, mi nombre aumenta en formas invisibles y sometido a aquel silencio se abre la luz de la desaparición. Temblor de cauces invertidos, gestos de rostros improbables, es lo que queda de sus actos. Antes pasaron días, eran crecientes en la serenidad, eran espesos en mis párpados. Una mujer dibuja descripciones, el resplandor está en la muerte, como el acero en largos filos, el resplandor está en la muerte. La tierra hirviendo, aquel clamor sin ruido, y la sustancia encarcelada hirviendo, una extracción de hombres hacia lugares y fosforescentes, hacia los lavaderos comunales bajo el Milano del amanecer, y macerados en sus dientes, sacrificados en sus cálices, días bajo las aguas infectadas. La realidad se ahuyenta en estos labios tan solo expertos en formas invisibles. Cesa el fermento de mi infancia, cesa el horror y su oquedad es grande. Tierra desposeída de sus tumbas, madres encanecidas en el vértigo, es lo que queda de mi patria. La indiferencia está en mi alma, es la vejez de la misericordia. Esta es la hora más antigua y mi corazón resbala hacia la astucia. Aún mis dedos son ágiles en las úlceras y alcanzan rostros protegidos por el desprecio, pero mi lucidez está ofrecida a la muerte. Tú eres voraz en el crepúsculo, tu resistencia es húmeda, tu lengua fértil en mi boca, sorbes el miedo con tus labios, tu desnudez es grande, pero el placer es máscara de la memoria. El olvido es mi patria vigilada y aún tuve un país más grande y desconocido. He retornado entre un silencio de párpados a aquellos bosques en que fui perseguido por presentimientos y proposiciones de hombres enfermos. Es aquí donde el miedo ve la fuerza de tu rostro, tu realidad en la desaparición, que se extendía como la lluvia en el fondo de la noche, más lenta que la tristeza, más húmeda que labio sobre mi cuerpo. Eran los grandes días de la traición. Me alimentaba la fosforescencia. Tú creaste la mentira entre las piernas de mi madre. No existía el dolor y tú creaste la compasión. Tú volvías a las hortensias y sollozaste bajo la lente de los comisarios y vi la luz de la inutilidad. Mi boca es fría en las plegarias. Este relato incomprensible es lo que queda de nosotros. La traición prospera en corazones inviolables. Profundidad de la mentira. Todos mis actos en el espejo de la muerte. Y los carbones resplandecen sobre la piel de héroes aún despiertos en el umbral de la imbecilidad. Y ese alarido entre cristales, esas heridas que no son visibles más que en el instante del amor. ¿Qué hora es esta? ¿Qué hierba crece en nuestra juventud?